Pa nos ta hopi excited, paso, bon, eigenlijk sin cu nos a ripara tempo pasa, anto nos ta mane, wow, ta di cinco biaha caba cu nos ta haci Pasco, y di nuebe biaha cu nos ta haci festival en general desde comienzo, e prome biaha ta 2014. Dus si, e ta hopi special pa nos pa y nos ta proud tambe cu nos a make it pa, bo sa, hou e val pa keda haci atrobe y slowly lag'el keda crece, keda cambia, keda evolve. E festival no ta djis un mercado of e ta djis un fiesta, pero e ta un experience. Dus e ta full e gevoel cu bo ta haya ora bo yega, djis e community feeling, tur hende ta alegre, tur hende ta support otro. Dus e ta un experiencia pa mi gevoel hopi unico. Y e ta hopi mas cu djis un mercado di bendedornan local, pero ja, asina hopi mas elemento. Y vooral si bo wak nos doel uiteindelijk ta no solamente buy local, maar nos slogan ta "Slow down, buy local". Dus e parti hopi importante ta slow down part tambe, cu ta e, ja, biba un manera un tiki mas consciente versus tur cos cu ta bira mas fast, mas facil, mas lihe. Y esey ta opposite, dus bay mas slow, mas consciente, pensa mas over di kico bo ta cumpra, pensa mas over di con pa improve bo mes, con pa para keto, con pa relaha. Tin hopi, hopi cos pa wak y hopi cos pa experiencia, mi no ta bay verklap tur cos. Pero un di e cos cu nos tin nobo e cu semper nos ta purba zorg di algo pa muchanan. Pero biaha aki nos tin un stap verder, dus pa mayornan cu ta bin cu nan yiunan y semper e un family friendly environment. Dus hopi biaha mayornan ta bin cu nan yiunan, pero tin un par di cos pa nan hasi, pero toch dus nan ta end up ta core nan tras, nan no por echt relaha completamente. Dus biaha aki nos tin un kids corner cu ta completamente cera. Dus e mayor por bay, drop off nan yiu, nan yiu nan ta bay hasi actividad leuk y nan por just cana rond y browse. Si, dus esey ta algo cu nos ta hopi excited cu ne tambe. Y mi ta kere ta leuk pa tur hende cu tin yiu sa e gevoel, ora bo bay un caminda, pero bo no tin opvang pa bo yiu. Bo ta bay cu nan tambe, tur hende ta have fun. Dus e ta un win-win. Mi ta invita tur hende na Aruba pa bin pasa serca nos dia 22 di december, riba diasabra, di 5 pa 11, riba Plaza Nike Habibe, ta na final di Caya Grandi, dilanti Gispis. Nos tambe tin Kadushi Festival einan, di 5 biaha cu nos ta pa Pasco y ta un experiencia amazing y unico. No tin nada mas na Aruba. Y bin y enjoy, pasa leuk, support bon hende na local cu ta traha cosnan hopi zuiver, hopi unico, cumpra un regalo special y meaningful pa bo hendenan keri, en bes di algo zomaar, bo cumpra algo cu bo sa cu tin un balor special y cu awor traha cu amor. Esaki ta E Arubiano, e website.